Paket, paket. Bu, paket, paket. Bu, paket. Bu jebusrak deh. Bu, paket ini, Bu. Iya, gua gak tahu lu tukang paket. Lah, romanya tukang paket mau ngajakin ribut romanya ini. Perasaan gua selama musim corona lu malu belanja online mulu ya? Berapa duit, Bang, jadinya? Harganya 99.999 perak, Pok. Empok tahu, Pok? 99 perak. Kalau Empok nggak tahu, tanya aja, Pok, ke Mang Gamok, Pok. Biar ringkas, Pok, ini urusan, Pok. Nalangin lu, Pok, saya, Pok. Bayarin apa, Bang? Bodoh amat ah malu. Bayar dewek sono ge. Yang mesen siapa, bayar siapa? Budak lu. Buset dah, ini duit susah emen sih diakalinnya. Lah, empuan sih segala naruh duit di mana baik itu. Jadi di dalam sempak. Pusing deh ini duit galak emen sih. Kada lagi apa, Pok, ini duitnya? Lu mau nggak? Kalau kagak mau, gue pasukin lagi nih. Bucuk deh. Udah dah, daripada gue nombokin, bagian bala-bala dikit ge. Nasib, nasib, kerja nggak terpaket. Huh. Tadi di warung Ucok, pas gue belanja, ibu-ibu besok pada mau ngambil bansos katanya di Gor Kelly. Lah, ini gue kagak dikabarin ya sama RT RW. Ilok, gue kagak dapet lagi baik ini. Buset dah. Ini si RT bonus sama RW Bani, gimana urusannya sih ya? Kalau begini caranya mah, gue pindah aja ah ke Tembelang. Lah, ngapa sih mak lu? Jadi gerendeng be, maghrib-maghrib be. Ntar kena sendikala lu. Lah, ini baba lu. Roman-romannya mah kita kagak dapat bansos lagi baik. Genengan udah mau maghrib, Pak RT sama RW kagak kesini. Udah apa bagian mak lu kagak dapet ge? Bansos mah jangan diharapin nemen-nemen. Nanti ge kalau dapet mah dikabarin. Atuh. Pok, empok, Pok Jenap, lu mau bareng kagak ngambil bansos? Ngambil bansos dari Hong Kong? Gue mah apaanan bukan saudara RT RW, jadi kagak kebagian bansos. Lu mah apaanan ketahuan saudara RT sama RW. Lah gua mah bansos udah 3 kali turun ge kagak kebagian. Kali gitu tibang dencis-dencis sekaleng mah kebagian. Ini mah kagak pisan. Lalu sih jadi merocos baik ya. Gua mah tiba ngajakin. Pok, jangan dikira saya saudara RT RW, terus saya kebagian bansos. Lah kagak, Pok, ini mah data dari Dinsos. Kalau nama empok keluar juga pasti dibilangin sama RT RW. Ros, gua udah 15 kali nyerahin kakak sama KTP ke RT RW. Ampe malu gua sama kang fotokopi. Lah genengan nama gua kagak nongol-nongol. Jenap, no si Pipit, si Indri, si Isa, si Fatima, si Dede, sama si Rosi, dia pada dapet. Apanan? Dia ge bukan saudara RT sama RW. Udah sono lu ah, mantog. Gibay sono ngambil bansos paling ge tibang dencis sama susu bendera. Lah, itu mah emang rejeki lu kali yang seret. Jadi nyalain RT sama RW, kagak diantak lu mah. Beras udah tiris banget ono di pendaringan. Mana babanya belum gajian lagi. Coba dah kalau gua dapat bansos mah. Pasti kagak tapi repot dah. Tibang beras 5 kilo ama minyak 2 liter ama gula ama telur mah cukup buat seminggu. Po Jenap, numpang lewat ya, Po. Po Jenap lagi nyapu, Po. Lah, buta kali ya matanya. Udah tahu kan kita lagi nyapu, pakai ditegesin. Emang lu kira gua lagi nyuci piring apa? Lu tuh emang pada sengaja banget ya, mentang-mentang gua kagak kebagian bansos. Empo Jenap ngapa sih marah-marah mulu? Kesel ya nggak kebagian bansos. Udah sono lu ah, pada pulang cepetan. Waduh, lewat jalan mana ini? Kita ya, Teh. Mana ada Pol Jenap pisan lagi dah itu di depan. Mana dia kagak kebagian bansos lagi baik. Mau jalan ke kiri, jalannya ditutup. Yah, ini mah gua kena juga dah dimarahin. Pak RT, pakai pura-pura kagak lihat lagi. Ini ngapa saya kagak kebagian bansos lagi aja? Orang-orang mah apa udah 3 kali dapet. Ngapa saya belum juga? Po Jenap, maaf Po, saya kagak ngeh ada Empo. Gini Po, mohon dimengerti ya Po. Bukan Empo doang yang kagak dapet bansos. Warga yang lain juga masih banyak yang belum dapet. Lah, itu ngapa bisa gitu ya? Jadi begini Empo, data warga udah saya kirim ke Dinsos. Termasuk data-data Empo juga. Nah, cuma karena dari Dinsos nama Empo belum keluar, ya jadi Empo belum dapet. Kalau saya mah sebagai kepala lingkungan, pengennya mah semua warga saya dapet semuanya. Tapi kan saya juga berdasarkan data yang turun dari dinas sosial. Jadi Empo kudu ngerti ya, jangan RT RW ama lurah yang disalah-salahin baik ya, Po. Gitu Pak RT, saya kira mah dipilihin kali sama Pak RT warganya. Lah, kagak Empo. Empo sabar aja ya. Mudah-mudahan bulan depan nama Empo keluar datanya. Jadi kalau keluar mah pasti saya kasih tahu ke Empo. Iya dah Pak RT, kalau gitu saya minta maaf ya. Saya udah seujon sama Pak RT. Oke Po, saya boleh lewat kagak ini? Iya Pak RT, silakan. Kita ke Cipto nyok, rawat bentaran mah. Lah, jauh emen ke rumah sakit Cipto. Di sini ki banyak rumah sakit. Tuh di Kartika ge ada tuh. Lah ngapain jauh emen sih gua? Kalau ke sono mah rumahnya penyakit rada nemen kalau ke sono mah gua. Penyakit beginian mah yang gua rasain mah gampang mah lo. Cukup beli air kelapa hijau aja noh ke rumah Mang Ali. Kalau enggak beli susu beruang tuh di warung Parlin deketan. Ya udah, gua bel emaknya Heri dulu. Halo, Po. Ada apa, Po Ros? Anu, Po, kelapa hijau ada ya, Po? Ada nih, masih. Buruan kalau mau beli mah. Soalnya banyak banget yang nyari. Berapa duit, Po, sekarang? 30.000, Po, sebijinya. Lah, mahal emang kelapa, Po. Emang dari sononya udah naik, Po Ros. Lah, emang kok kelapa mah emang naik, ilok dirambet. Bukan itu maksudnya, Po. Tapi harga dari sononya emang udah naik. Kagak bisa kurang apa, Po? Deh, rewel banget ya. Tibang beli kelapa ge, segala nawar. Emang pembeli lu doang apa? Iya dah, Po. Bagian dah, 30.000 ge saya beli. Sisain ya, Po, 2 biji mah. Nah, gitu kek dari tadi. Tibang beli kelapa 2 ge, ribet banget lu. Ya udah cepetan kesini. Malu, malu. Ini awak gua kagak enak men ya. Lah, iya ini. Ampe panas banget awak lu. Ntar dulu dah, gua ngambil jengkol sepi di dapur. Kira-kira kecium enggak baunya? Gimana baba lu? Bau enggak? Enggak kon. Nih, coba dah. Cium ketek gua. Gua belum mandi kon dari kemarin. Nih, cium, cium lah, cium, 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 cium. Kagak kon mak lu. Lah, baba lu sih. Ini dah. Ini coba cium dah. Nih, lempangan pantat gue pisan, cium nih. Nih, pantat gue pisan, cium nih. Nih. Lah, baba lu, nyebut lah, baba lu, nyebut, istighfar. Bang, teleponin apa bang, Amir Jayadi bang. Ini laki saya, kagak ada yang ngurusin, teleponin apa bang? Sian nondo dia bang. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ada apa ya? Ini Pak Amil, Mang Panjul meninggal. Pak Amil bisa mandiin ngurus jenazahnya ora? Waduh, saya juga ini lagi mandiin. Ini masih ada yang ditunggu 2 mayat lagi. Mandiin sendiri ya? Apa ilo kagak bisa? Lah Ustadz sih dikira mandi mau pergi kondangan kali. Suruh dimandiin sendiri. Begini, soalnya saya sehari ini ada 5 mayat yang harus saya urus. Tuh kan, job kali lagi banyak ya banyak. Kalau lagi kagak, kagak pisan kon. Ya udah deh Pak Ustadz, kalau gitu saya manggil Amil yang lain aja dah. Assalamualaikum. Ya kalau begitu ya, karena saya nggak keburu waktunya, mungkin kalau memaksakan juga ini sampai sore, saya mohon maaf lahir batin. Memang waktunya nggak kecandak. Mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Bapak Panjul bin Bapak Pinjol, Bapak Pacul bin Bapak Pengki, dan Ibu Sopi binti Bapak Sopa. Menurut kabar beliau meninggal karena corona. Mudah-mudahan almarhum dan almarhumah diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diampuni dosanya, diterima iman dan Islamnya, diterima amal baik dan amal ibadahnya, dihapuskan segala kesalahannya. Mohon maaf, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, udah ada lagi baik yang mati. Ini mah beras bansos habis buat ngelayat dah, kagak dipakai buat makan. Mak lu itu siapa yang mati lagi baik sih mak lu? Oh no, Mang Aji toh Pak Roman yang udah ngumumin lagi baik no di musola. Lah, si Panjul baba lu. Jangan-jangan gara-gara corona dia mati. Ini gua ngelayat apa enggak ya? Kalau gua ngelayat, gua takut dia kena corona. Kalau kagak ngelayat, gua malu sama si Jenab. Udah apa mak lu jangan pergi ngelayat ngapa? Itu si corona kan gampang bet nepak sama kita apan? Ngelayat apa kagak ya? Ngelayat apa kagak ya? Ngelayat apa kagak ya? Kayaknya mah kagak keutangan dah gua. Ongkohan ono beras tinggal dikit banget. Po Dina, kita kagak usah salaman po sama si Jenap. Bisa-bisa nular ntar. Iya, Po, kan Bang Panjul matinya gara-gara corona. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Empo Dina, Empo Ros, maafin laki saya, Po, kalau banyak salah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustazah, maafin laki saya ya. Yang sabar ya Mpo Jenap. Ikhlasin aja Mpo, tibang laki kayak gitu atuh. Iya, Ustazah. Lah Dina, ono Ustazah pakai salaman sama pelukan ya. Kagak takut apa ya? Po, Ustazah nyamperin kita lagi ini. Kita kudu gimana? Kita pura-pura kagak nguh aja. Udah lama, Po Dina, Po Ros. Udah Ustazah. Ustazah, tadi kagak takut salaman sama pelukan ongkoh ke Mpo Jenap? Ya enggak lah, kenapa mesti takut? Lah apanan Bang Panjul mati gara-gara corona Ustazah. Kalau nular kan ngeri, datang mati aja. Kematian, jodoh, dan rezeki itu sudah diatur oleh Allah. Kewajiban kita adalah ikhtiar menjaga kesehatan. Gitu ya Ustazah. Terima kasih ya Ustazah. Ayo Po, kita pamitan ah sama Mpo Jenap. Po, Mpo, yang sabar ya, yang kuat, yang ikhlas. Ini kita pamit pulang ya. Iya Po Ros, makasih ya. Po Dina, makasih ya Po. Po Jenap, saya pamit ya. Udah ikhlasin aja. Timbang laki jelek kayak gitu. Ustazah, makasih ya Ustazah. Babalu, kalau kata gua mah mendingan kita periksa dah. Kalau begini baik mah bisa-bisa dapur gua kagak ngebul. Gua takut dikoronain ah mak lu kalau diperiksa mah ini. Lah andainya susu beruang udah habis 30 kaleng, kelapa ijo udah habis 40 biji. Kagak waras-waras juga. Mana si Heri emaknya jual kelapa ijo mahal banget. Lah kelapa ijo sampai 30.000 sebiji. Udah 1.200.000 kelapa ijo doang. Gua mah mendingan dipintain air aja nok ke Wanamat. Iya dah, ntar gua minta air sama Wanamat. Assalamualaikum. Deh pas emen ya ini uak lagi makan. Kalau kata orang mah minta obat kebarengan lagi makan, katanya mah kejodohan. Waalaikumsalam. Lo Ros, ada apa kali siang-siang ke sini? Anu Wak, kita mau minta air ini buat babanya bocah ono. Dari maren pagi meriangin baik. Panas banget Wak badannya. Sampai kayak diselingkuhin panasnya. Enak panas mah jadi orang dingin. Nyeplok telur nggak pakai kompor lagi. Udah langsung mateng. Dah Wak sih, apa baik ya? Jangan-jangan Ros, laki lu kena corona. Lah aki-aki sih PA kali. Kon kita sengaja kemari. Kagak mau periksa ke dokter takut dikoronain. Entar dulu gua kerjain air dulu. Paling pada sehat ya, dari lo, dari kidul jangan ada gangguan apa-apa. Ya, ajatnya minta berkah selamat, dan kabul, jangan kurang satu apa. Jangan ada yang jadi dengki dari lo, dari kidul, dari wetan, dari kulon, biar pada sehat semuanya, pada begawe-begawe rombongannya, biar pada selamat. Ki Aki lagu apa tahu? Kon emang sengaja kita kemari pengen minta air, segala dibilang corona. Yang enak mah kita jorokin dari belakang. Wak, ngapa Wak laki kita Wak? Laki lo kesambet di sawah Ros. Emang kemarin dari mana dia Ros? Laki lo? Abis ngeliat tanaman kangkung Mang Rasam Wak. Nah itu dia kesambet di situ di pun kangkung. Lah ilok, tibang pun kangkung ada setannya. Sekarang terus laki lu minumin air boleh gua bikinin tadi. Udah minumin. Ntar ayam ngerem dikit mah tuh biar sehat. Deh Jember emen ya obatnya. Kata Wanamat, lu kesambet di tanaman kangkung Mang Rasam. Lah ilok, tibang pohon kangkung ada setannya. Buset dah, ini obat ada apanya sih? Pahit-pahit amis gini, kayak bau-bau tai ayam dikit ini romanya. Buset deh, ini obat kebangetan emen sih ini obat ya. Waras mah kagak, malah mati mah. Iya ini. Babalu, kalau kata gua mah mendingan kita periksa dah. Kalau begini baik mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, silahkan duduk Pak. Iya, kenapa ini? Anu ini dok, saya meriang, udah ada 5 hari mah ini meriang saya. Mana mulut pahit banget ini rasanya. Habis kali beruang 30 mah saya minumin. Ama kelapa ijo, habis kali 40 biji mah saya minumin dok. Kenapa ndak dari kemarin dibawa ke sininya? Anu dok, laki saya takut dikoronain. Ah, si bapak mah, masa semua penyakit dikaitkan dengan corona? Mari Pak diperiksa dulu, atau disuntik aja ya Pak. Dok, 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 sini dok, cepetan dok, dok. Ini cepetan dok, ini belah mana ini suntiknya di saya ini? Iya, sabar toh Pak. Heh, lagi sakit-sakit kok, ceramitan aja lu mah. Konduktornya bening banget abisnya. Gua mah mau banget disuntikin sama dia baik kayak tiap hari. 2, 3. Bawahan lagi dok, itu dok, itu dikit lagi dok tuh, dikit lagi dok, bawahan lagi dok, itu di situ dok. Emang ini emang di situ dok, itu. Udah suntik itu dok, situ dok. Jadi begini Pak, setelah tadi saya periksa, ternyata ada benjolan kecil, itu bisul yang mau tumbuh. Jadi ya pasti akan terasa panas dingin. Ini obatnya nanti dihabiskan ya Pak, biar tidak terasa panas dingin lagi dan semoga lekas sembuh, nggak usah kesini lagi. Ya, gini nganti Bang Bisul mau numbuh malu ini. Kan gara-gara corona kita tibang Bisul mau ngerangkakin ge sampai takut berobat ke dokter. Duh, si corona, corona. Udah ngapa lu pergi jauh-jauh dari sini? 2, 3. Demikianlah persembahan operet dari Karang Taruna 352. Terima kasih.